បាទសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់កម្មវិធី Idea Talk របស់សារព័ត៌មាន The Cambodia Daily នារាត្រីនេះដែលវាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកពេជ្រពិសីប្រធានអង្គការដំណាភិបកម្ពុជានិងលោកគុលបញ្ញាទីប្រឹក្សានៃអង្គការ Confrel លោកទាំងពីរនឹងចូលរួមពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទស្តីអំពីថាតើហេតុអ្វីសហភាពអឺរ៉ុបស្នើឲ្យមានការដាក់ប្រទេសកម្ពុជាក្នុងបញ្ជីឈ្មោះប្រទេសដែលត្រូវបង្កើនការត្រួតពិនិត្យលើករណីលាងលុយកខ្វក់ប្រសិនបើលោកអ្នកនាងមានសំណួរយោបល់ទៅលើប្រធានបទនេះសូមលោកអ្នកនាងចូលទៅកាន់ឬក៏ comment ឬក៏ស្វែងរក Facebook របស់យើងតាមអាសយដ្ឋាន www.facebook.com/vidalfearofeverkh បាទនៅពេលនេះយើងបានភ្ជាប់លោកគុលបញ្ញានិងលោកពេជ្រពិសីបាទលោកពេជ្រពិសីសូមបើក camera មកបាទលោកពេជ្រពិសីឬខ្ញុំទេបាទលោកពេជ្រពិសីបាទប្រហែលជាលោកពេជ្រពិសីនៅមិនទាន់ឮទេបាទលោកគុលបញ្ញាសូមជម្រាបសួរលោកគុលបញ្ញាបាទបាទជម្រាបសួរលោកសង្តារីសារដាបាទលោកពេជ្រពិសីឬខ្ញុំទេបាទលោកពេជ្រពិសីអាឡូលោកពេជ្រពិសីបាទតើបន្ទប់តើអីអូខេឥឡូវនេះដោយសារតែលោកពេជ្រពិសីមិនទាន់កលោគាត់មានធុរៈអីបន្តិចដែលលោកមិនទាន់បានបើកកាមេរ៉ាក្នុងការឆ្លោះឆ្លងនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនារីត្រីនេះបានដូច្នេះខ្ញុំសូមសួរលោកគុលបញ្ញាមុនគេតែម្ដងទៅបាទលោកគុលបញ្ញាតើលោកមានទស្សនៈយ៉ាងណាដែរជុំវិញការដែលសហភាពអឺរ៉ុបស្នើឲ្យដាក់ប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងបញ្ជីឈ្មោះប្រទេសដែលត្រូវបង្កើននឹងការត្រួតពិនិត្យលើករណីលាងលុយកខ្វក់នោះបាទសូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណខ្ញុំមើលខាងគោលនយោបាយរបស់សហភាពអឺរ៉ុបហើយនឹងរបាយការណ៍របស់សហភាពអឺរ៉ុបនឹងគឺថាការដែលគេដាក់ប្រទេសកម្ពុជាជាមួយនឹងប្រទេសនានាទៀតជាង10នឹងគឺថានៅក្នុងបញ្ជីគេថាបញ្ជីដែលមានលទ្ធភាពនៃហានិភ័យនឹងខ្ពស់ដែលអាចប៉ះពាល់នឹងប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុរបស់សហភាពអឺរ៉ុបសហភាពអឺរ៉ុបគេធ្វើរបាយការណ៍គេធ្វើការវិតម្លៃនឹងគឺថាគេឈរលើមូលដ្ឋាននៃរបាយការណ៍របស់គេហៅថា FATF នឹងគឺថា FAT ជាអង្គភាពមួយដែលគេពិនិត្យមើលសកម្មភាពហិរញ្ញវត្ថុរបស់ប្រទេសនានាហើយដែលបង្កើតឡើងដោយG7 បាននេះតាប្រទេសដែលមានសហកម្មរីចម្រើនខ្លាំងទាំង7ហ្នឹងបាទនៅឆ្នាំ1989ប៉ុន្តែនៅក្នុងទិន្នន័យរបាយការណ៍របស់អង្គការ FATF ហ្នឹងគឺថាគេភាគច្រើនគេយកចំណាក់ទៅលើការនៃហានិភ័យការប្រើប្រាស់លាងលុយកខ្វក់ហ្នឹងយកទៅប្រើប្រាស់ក្នុងន័យបទឧក្រិដ្ឋធ្ងន់ធ្ងរដូចជារឿងភេរវកម្មប៉ុន្តែសហភាពអឺរ៉ុបគេមិនពិនិត្យមើលហានិភ័យរឿងបញ្ហាសន្តិសុខទេប៉ុន្តែគេរឿងហានិភ័យប៉ះពាល់ទៅលើប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុរបស់ពួកគេប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុហ្នឹងវាអាចទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហារឿងការធ្វើពាណិជ្ជកម្មការធ្វើកិច្ចការរុស្ស៊ីដែលអាចប៉ះពាល់នឹងផលប្រយោជន៍របស់សហភាពអឺរ៉ុបហើយខ្ញុំមើលនៅក្នុងរបាយការណ៍គឺថាបញ្ហាដែលគេព្រួយបារម្ភនៅប្រទេសដែលដាក់ចូលនៅក្នុងបញ្ជីនេះភាគច្រើនគឺតែប្រទេសដែលមានបញ្ហារឿងខាងនយោបាយនេះឯងភាពទុនខ្សោយនៃស្ថាប័ននយោបាយស្ថាប័នជាតិបតៃស្ថាប័នការគ្រប់សិទ្ធិមនុស្សភាគច្រើនគឺតែប្រទេសទាំងនោះដែលគេដាក់ចូលដូចជាប្រទេសភូមានៅក្នុងបញ្ជីជាមួយនៅក្នុងបញ្ជីជាមួយប្រទេសកម្ពុជានឹងក៏ជាផ្នែកមួយនៃបញ្ហារឿងការដែលមានការរំលោភបំពានសិទ្ធិមនុស្សនឹងធ្ងន់ធ្ងរនៅថ្មីៗនេះនៅជនជាតិរ៉ូហីងយ៉ានេះគឺថាក៏ជាបញ្ហាដែលគេយកមកចិត្តដាក់នៅក្នុងការដែលពិនិត្យមើលអំពីប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុហើយនឹងការលាងលុយខ្វក់នេះព្រោះថាការលាងលុយខ្វក់នេះទោះបីទំហំមិនធំក៏ដោយនៅក្នុងប្រទេសដែលមិនមានប្រព័ន្ធនយោបាយត្រឹមត្រូវមិនមានប្រព័ន្ធត្រួតពិនិត្យត្រឹមត្រូវ
quan tất cả các tương xoay quan này nị tế luật như trong quan tế luật nó tương xoay quan nhiều bài thuốc nên tương xoay cái thai ai chôm nó hành phải uống nè nông cá liên đối có hai ta ra lui các quan nó tầm bay nông khoa bây giờ nông bắt qua từ lưới cái bắt được rất thông quan thông thông hai lưới này kia miền cao quay bờ rắm lui cả lui phục lui này cả này dùng liên nó cái thai ai chen bị bắt rất thông thông khăng thì họ bị cả chui đồ mà nu chui đồ cường nông bỏ mà nu có chụp bắp thì họ bị cả lần khai tuần thiên thọ mà chết cặp đam chờ còn khai sẽ xây nên đại chỉ đẹp là có chụp bắp lôi on tràn lôi cả bắp cả thứ bệnh dịch cam bài cả là tụng ninh khai khai rồi cả cả lụa vốn ấy nên tụng lôi on cứ thay ai vô một bắp cả nông này đập bay chia cứ thập phục lui những cái thay dòng mà thôi chỉ lui sọc bắp hay do tự bẩm ra nơi cầm thêm bật cật như như phòng đài tụ bay chúng cá là rót thải ba cái thì cầm chia cái đây được cái tên không mình chi nó mình nên chế tận nào cái mình tay hương khác vì ai cả láng đôi ca mình tray đôi xa ông tiếp như như để miền ca phải phải nó ai thua ai miền ca liên lui quan nó hay do lui quan nó tự bà không bật cật hay lực tất chặt ai miền là cầm thêm bật cật như như nó cả làng tràn cho hay nước bên đó thì ở đó này bắt quan nước quan lại thu bắt quan lùi lùi quan đi khăn vì ai thua ai cái khối chung bọc cái kia đây hay những cái cá rô xì những cái cầm bọc kia này đi chơi đường bánh hà hay ấy không kết thúc vì miền bánh hà đang lùi châu bọc cái cầm chia phong cái ảnh dưỡng hay những lùi chân tới sắp hiểu đại hay của mấy mấy miền bánh hà rừng lùi khác để mình trây mùi chùm nguồn bàn nhọc lùi từ cái sắp hiểu rộng và cái mùi chùm nguồn để tìm khác khi tham nhìn lạc nạc theo cô nhiều bài lực tật chất ở miền nâng ca phạm video từ lưu cho nạp thọ và tế kê nâng thì ai đòi chia sinh chết tới nâng khi tham nhìn mình trầy mùi chùm nguồn bàn nhọc lùi tìm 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 chí dọc tới thua ca video từ tất cả phạm tất cả tinh đô nơi tín hữu hay nếu hát chia rương ai chỉ ca song say nâng rương bàn nhà cả phạm phạm lùi mình trầm trời để ai tệ tình tình năng bánh hà bởi bộ lùi rồi có tệ tình năng bánh hà cả tệ lùi ấy mình tự tạm có khăn cho bác ấy trơn trời vợ bạn lúc cô bà nhà lúc kết thả táo bà bọn cực cực rộng rốt đài miền phiếp tuần sau ấy cứ chứ than xua môi xâm rập cực rộng nạ liêng lùi cực vọt đài thế bà trơn trời hay chẳng á bà bọn đất nông rốt bà dụ bài những cái thật tuần sau ấy cái thật chia bác chia cái hạt chia ho môi rồi có chia một cam với ở trong mafia trong bắt cắt ai ai thuê cam một tiệp ai dốc pháp bây giờ này cả liên lui quả bỏ cụ kế hay cái ai miền trẻ thì quên đấy quan mafia quan của cắt nhưng một chút nữa cái tham miền trẻ thì quên từ lâu cả được non loạn tiệp nơi bây giờ có miền này khăn đất nông ca dọc lùi và khó nông cháu một nông bà tế nó cứ thật khó ai bà bà lùi nóng đẩm bấy chạy tự quân từ lưu nhẹ nhu bài nông ca đất nông nông rộng tiết hay bà ca nông thay thật khiếp bánh hà nông bước vô nông bà tế nông thể được hiếp ạ xa nông sọc nông thông thông hay thua ai ca đất nông rộng nông cứ ta miền kết ai kết thò nông dừng cung nông khăn khá hay bởi chôm nông hành phây này cả cả này cầm tiếp cầm cái cầm đi để cắt lan được không có tiền nâng để chia bánh há nó hay và sẽ được miền là bọc quan đặc nom rót mười miền cá trộn đất muối bàn rừng muông chia sẻ bọc quan nhiều bài để miền cá trộn đất đòi cái nắp bạc chang bọc quan sọc sai ai cái riêng ấy nâng ông cá cũng sẽ bơi muối rừng muông nông cá chui trộn đất ở nước cái thằng vì ai thua ơi quan rót nó chia sẻ lên này cho các bạn chia được nông ông ca này FATF nữa khi đó khởi từ chế tế có đây thằng chương hay nâng tế Iran thì học tế đây chương dương mơ tất kiểm cái pháo đôi chìa rừng ngom á cả đất ngom bạch ai cập bạc nâng thì thả mơ tới đôi chìa rừng ngom miền ca này thì chia bọt miền to ba rừng sọn sọc thì mơ tới rừng ngom tam bất khi đó mơ khởi chia hai nịp thay cuốn á để ai chụp bùa này nhờ cả để lấy đôi khó khăn hay những cả prapra lấy có khó nâng
ca liên lụy nó sầm rập bắt niên niên cho hai bàn chia ông ca nó chỉ đặt ông cái tên cái cây thành trường hay là cây rắn nó không bị chi không ai bỏ kê tầm đòn mình men trong một nét cái thạch chiều chỉ ca hai nghìn hai mươi bốn không bị chi là ca tầm đòn và số mọi con trăn lục cột bảy nhà trong này lục bảy bị xây bà lấy này chữ bàn chụp lục bảy bị xây bàn với nhà ấy lục bảy bị xây xong chụp điệp xua bà lục bảy bị xây bà xong chụp điệp xua lục tàng sở ta xong chụp điệp xua bong cột bảy nhà phòng này ta hay xưa bà luôn anh em chị tìm trai lục bảy bị xây cứ chia và thiên ông ca đầm la phiệp Campuchia đại lục từ tại chỗ ca đầm này chụp đu lục điệp có đại từ tại chọc ở nát từ bà bạn lục bích bị say trong xua lục bích bị say thà chết thà ta lục biết ca viết đầm lại rằng là đã sập bê đại xã phiệp rock bản rock khơi như thà Campuchia nâng cư miền ca ảnh nhát ở miền ca nhà viết nhục tôn trần nâng chỗ tràn chỉ biết say nhà viết nhục tôn chỗ viết nhục phía trán cứ khang casino khang là bay online ca chập chùm rất online ấy chế đạo nâng hơi đối với hai ban chỉ ông ca sục ông ca tam đàn này ca liên lụy của họ là bảo sản phẩm bảo đảm ban đặt bình châu và tây Campuchia nước không bình chi khmer cam muốn bình chi phải thế ở lấy châu tây không bình chi khmer không ca tam đàn từ lớp bảy hà ca liên lụy của họ ta ca đặt bờ tây Campuchia nước bên này về chỉ bên mũi xăm rôm đại tây lục bình bị xây bà ca đặt tế Campuchia cho nông chi ní cứ cái mình kết bè với lia xóm rung nà mùi tế cô ta dùm khăn bỏ kê bắt đó từ lỡ lạc khăn bình chai chả hai lạc khăn bình chai nó kê bình nít xóm khăn từ lỡ tí mùi cổ khăn chả bắp rồi bỏ tế nâng ta bỏ tế nâng miên dùn ca chả bắp dùn ca gần tế dùn cực cực nâng nông ca ăn uống tụt cắt cà phê cà liên lối đại để nâng chia là khăn ti mùi là khăn ti pí kê trụ bị nứt từ lỡ cả ăn uống cho bắp chặt dài ta bật tên nâng miên chân cá ăn uống cho bắp và có đặc biệt về đại để ai miên học tiếp được có tham ban đại từ trụ bị tụt nâng nông ca tụt cắt cà liên lối của họ nâng miên đặc biệt đại để miên sự mặt đặc biệt vừa đại để hai cái bình đất từ lơ đôi lô xa đa miệng xa mà những chi phạm giả các này trở rõm này ca liên lôi chi lại cả nạn giả chiến những cái mơ khơi miệng lại cả nạn thông thình có bằng tay mà đo cái này đi và tự nhiên là đa miệng ca chấp cả này ca liên lôi cả khó năng mùi tỉ chẳng cái bình đất từ lơ từ tập hiệp chả bác hay năng cản hoặc chả bác nâng bà chả kê đã thể hiện không chỉ nâng bà chả kê trụ bình đất xa rai khiêu chả bác nâng hào đốt lộp bảnh nhà miệng bật giác bảnh chân cứ khang xã phiếp ở rộng nâng thuốc ca dạng kiện chỉ môi nâng thạc ban chùm niên đài chỉ nâng ảnh tế nâng nông ca sơ bực kê xa rai khiêu vi đồng lấy hào xuất tả nẹ đời viên kê hai thà dụ cực than sự một kết nó miền trung ninh quốc hai kê rộng khơi như thá bật tế đại nông chín sẽ tập chi bật tế đại miền bạc giả các nghi sử dụng lực nông ca liên lôi nâng chẳng hai mà đó bên đi cứ kê miền bọt miền cho bác lo nà môn nâng kê tạp bật tế giết chôn nông chín nâng và mình mến chi phiếp trái đoàn tế bạc bạn lúc bách bị xảy ta lúc vô tha chấp bắp sẽ đây bị ca phải chăng ca sẵn át bạc nâng hệ rãnh bật tiên phê rõ cam đại khả năng rõ mặt trời rõ bọc lục hôn sàn tựp án ở mắt giang phải nhập vào nhá lý ai dốc tới cho cha ai dốc tới tốt tôi cho mùi nâng ca đã sẵn biệt được có ca đã đặt bật tế cam bởi chiếc khăn ông bánh chi nây ca tam đàn ông pika liên lùi cả khóa nâng bàn đại tê lúc bách bị xảy bà ca án ở mắt chấp bắp đại đất nôm đòi cái xuống mà hạp tây nâng cư chứ chùm hiền môi với chùm hiền chứ chùm hiền môi tại dương thuộc cả sạc cung pru an ủ sạc đại khang nạ chùm niên bàn bắt đầu chùn đòi bật đầy dương nâng đại kê thuộc cả giang chất nhất chùm môi nâng tình yêu kia chết dương đại đất nôm cách ca nâng hay chùm môi nâng cái xuống bẹp bò nâng kê bàn bắt đầu làm sạc môi nâng cái nông dùm nào ăn ủ sạc đầy tiết cứ ai dương miên chế bập cả tệ dựt cục cơn cô cài cả tệ dựt cục cơn là con ông ca
ទប់ស្កាត់នៅក្នុងការការពារហើយនៅក្នុងការអនុវត្តដាក់ទោសទណ្ឌទាំងឡាយណាទៅលើបទល្មើសទាំងនោះអញ្ចឹងជាជំហានមួយដែលយើងស្វាគមន៍ជាជំហានល្អហើយប៉ុន្តែគោលដៅសំខាន់នោះគឺការអនុវត្តច្បាប់ប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពបាទនេះជាជំហានបន្ទាប់ដែលយើងត្រូវតែជំរុញព្រោះយើងមានគោលការណ៍គតិយុត្តគ្រប់គ្រាន់ល្អមិនទាន់អាចឈានទៅដល់ការ ធ្វើឲ្យយើងចេញពីបញ្ជីនៅបានទេបាទបាទលោកប៉ៃពិសីលោកជាប្រធានអង្គការឃ្លាំមើលឬក៏អង្គការដែលឃ្លាំមើលអំពើពុករលួយណាគឺជាអង្គការដំណាភិបពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាពុករលួយនៅកម្ពុជាតើលោកមានការយល់ដឹងយ៉ាងណាដែរចំពោះសកម្មភាពនៃការលាងលុយកខ្វក់នៅកម្ពុជាតើគេលាងលុយគេធ្វើតាមរូបភាពណាខ្លះដែរទៅបាទលោកអាចដឹងអំពីបញ្ហានេះទេបាទ បាទជាទូទៅការលាងលុយកខ្វក់មានភាពស្មុគស្មាញណាស់ហើយការលាងលុយកខ្វក់នឹងមានរូបភាពច្រើនរូបភាពនឹងមានរូបភាពគេមកលាងស្រុកយើងផងហើយរូបភាពមួយទៀតគឺយើងយកទៅលាងនៅស្រុកគេវិញក៏មានអញ្ចឹងណាបាទហើយបើយោងទៅតាមបច្ចេកទេសហើយយោងទៅលើការសិក្សារបស់ ស្ថាប័នអន្តរជាតិនឹងជាពិសេសដែលយើងហៅថា Financial Action Task Force ដែលជាស្ថាប័នជំនាញនៅក្នុងការស្រាវជ្រាវហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិនឹងគេបានដឹងថាជាទូទៅដំណើរការហើយនឹងបទល្មើសទាក់ទងនឹងការលាងលុយនេះមានលក្ខណៈស្មុគស្មាញជាប្រព័ន្ធហើយជាទូទៅគឺប្រព្រឹត្តឡើងដោយអ្នកដែលមានជំនាញពិតប្រាកដ ជាអ្នកមានជំនាញខាងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុធនាគារជាអ្នកមានជំនាញសឹមកេតជាអ្នកនយោបាយក៏មានជាជនក្រិតខ្នាតអន្តរជាតិក៏មានអ្នកដែលលក់អាវុធជាមាហ្វ្យាអន្តរជាតិជាអ្នករុស្ស៊ីគឺមានអន្តរជាតិអញ្ចឹងពួកគាត់គឺសុទ្ធតែមានធនធានហើយគាត់អាចជួលមនុស្សដែលមានជំនាញខ្លាំងណាស់នៅក្នុងការលាងលុយនឹង អញ្ចឹងពិបាកនៅក្នុងការស្រាវជ្រាវពិបាកនៅក្នុងការចាប់ហើយត្រូវការឲ្យស្ថាប័នដែលធ្វើនឹងមានជំនាញច្បាស់លាស់ណាស់ហើយមានមន្ត្រីដែលធ្វើនឹងត្រូវតែសិក្សារៀនសូត្រអំពីយន្តការនៃការលាងលុយនៅឯបានច្បាស់ជាលក្ខណៈអន្តរជាតិផងអញ្ចឹងហើយបានជាខាងយើងនេះយើងត្រូវការឲ្យសមីក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធនេះត្រូវតែប្រហែលជាត្រូវការជំនាញបន្ថែម ຄະນະອັນຕະຊາດນັ້ນໃນក្នុងການສຶກສາສາຍຊຽວນີ້ໃນສະຫະຄົມອໍຣົບຄືគេປຶ້ງປ້າຍຕໍ່ເລືອគេຫາຖ້າອັງກະພຽບສືບສັງເກດທາງປະທານອັນຕະຊາດນັ້ນໃນក្នុងປະເທດຫນຶ່ງຄືຖືມີອັງກະພຽບນັ້ນຫນຶ່ງຫາຍອັງກະພຽບຄືນັ້ນມີຈຸນຍຽງນັກສັດຕາຍຊິແນ່ໄດ້ມີຈຸນຍຽງໃນក្នុងການສືບສັງເກດລັກສະນະສັງກັດອີ່ຈຸດາມໃຫ້ຖືກາຊິ កិច្ចការលក្ខណៈអន្តរជាតិជាមួយអង្គតពូលបាទជាមួយនឹងសមីប្រទេសដែលមានហានិភ័យខ្ពស់ដូចប្រទេសយើងឯងជាដើមដើម្បីចាត់ធានការទៅលើក្រមដែលយើងលើកពាក់នេះបាទបាទប៉ុន្តែកម្ពុជាមានអង្គភាពប្រឆាំងអំពើពុករលួយដែរតែមិនចឹងឯងថាតើកម្ពុជាពឹងផ្អែកទៅលើអង្គភាពមួយនឹងគ្រប់គ្រាន់ដែរទេលោកប៉ិចពិសីការលាងលុយគឺត្រូវការ យុគធាននៅអង្គភាពមួយថ្មីស្រឡះនៅក្នុងការដឹកនាំធ្វើការនេះហើយអង្គភាពប្រចាំពលរដ្ឋគាត់ជាស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធមួយសំខាន់ដើរតួសំខាន់ផងដែរក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនអាចដឹកនាំតែឯងនៅក្នុងការធ្វើប្រតិបត្តិការនេះបានទេបាទអញ្ចឹងឯងនៅក្នុងប្រទេសយើងមានយុគធានដែលប្រឆាំងនឹងភេរវកម្មអីជាដើមប្រឆាំងលិបលុយកខ្វក់នឹងយើងចាប់ដើមរៀបចំច្បាប់យើងមានហ្នឹង គឺយើងត្រូវការក្រុមជំនាញមួយដើម្បីធ្វើកិច្ចការនឹងហើយបើយើងសិក្សាពីក្រុមដែលជាប្រព័ន្ធអន្តរជាតិនឹងជួនកាលគាត់ប្រើគេហៅថាអតីតអ្នកស៊ើបអង្កេតរបស់រដ្ឋមួយមួយណាឬក៏អតីតអ្នកនយោបាយជាដើមដែលអង់គ្លេសគេហៅ revolving door ឧទាហរណ៍ថាលោកកគាត់ពីដើមគាត់ជាអ្នកចាប់ អ្នកលៀងលុយទេហើយគាត់នឹងមានជំនាញខាងចាប់គេដល់ពេលគាត់រត់ត្រែទៅឬគាត់ឈប់ទៅហ្នឹងគាត់ប្រែខ្លួនទៅជាអ្នកជួយលៀងលុយឲ្យគេទៅវិញបាទអញ្ចឹងគឺសិតតែអ្នកជំនាញច្បាស់ណាស់ហើយជា
ยุทธการมวยแต่เกี่ยวกับการที่จังหวัดต่างๆแบบกับบ้านต่างๆจับบัตรบัตรโลกุลปัญญาเมียนเอาไว้จังมันไทม์ในเทปะสมเชยตามเชียงเมื่อใบการบอกการที่ไอ้นั่นคือถ้าเกี่ยวกับการเมืองที่กัมพูชีนั่นแหละที่ในการในเรียนโดยข้อนั่นคือเกี่ยวกับโปรยปรอมเกี่ยวกับเลือกเกี่ยวกับการผมเรียนนั่นคือถ้าจุดหนึ่งปีได้เกี่ยวกับการที่ถ้าที่ไม่เรื่องคาสิโน ตีปีการติงอาจารย์หน้าถูกให้นั่งตุนตินทองมีเชียร์อันนั้นคือถ้าเกเคยเชียร์ไว้ในรัฐเพียบหรือก็การลาภในการเรียนรู้ข้อในขนมปิติกรรมเชียร์อันนั้นเบอร์ตามระบายการFATFนั่งมุ่งจะจมือในชั้นนำปีพอดอกผมใบกลองอันนี้ไอ้ปัจจัยในเคยเนี่ยมีระบายการวิทยาบอกว่า global integrity นั้น ก็เกี่ยวเราเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลอยได้ไอ้กัตราในเรื่องปฏิกรรมให้นั่งการเตลอยเตลอยจะร้างจะลาเนี่ยก็เคยมีเพิ่มปรับในคลังได้ที่ถ่ายยืนเกี่ยวกับเรื่องในการเตลอยเกี่ยวกับเรื่องปรับในนั้นเบื่อมันจะร้างในผมบุญรอย50 ล้านดอลลาร์แต่เตยยืนตุ้มปฏิกรรมก็เบื่อมันทำได้นะแต่เกี่ยวกับเคยลอย ลอยเพิ่มปรับในเรื่องของเรื่องปฏิกรรมให้ในการเตยลอยนั่นคือถ้ามันมีการปรับตราตรงเลยคือถ้าอัดมีอินวอยมีไอ้กัตราอะไรก็อัดเลยทำไมนี่ได้มีการอะไรเงี้ยเลือกใบกาถ้าตัวใบมันตัวมีการไปเจอจุดเลือกการไปเรื่องตีหอเรื่องมีนะการเป็นกิจกรรมเรื่องมีนั่งโยมเป็นมีพิเกโจมีการกัตราการเป็นโจการบุญเป็นมีนั่งตีหอมวยเลยไปอัดมีการกัตราไอ้ตรงเลย แต่นั่งเจียวการในการดอลในการเรียนรวยนะคุณแต่ทราบเรื่องเรียนรวยนี่คือถ้าก็เกิดทั่วตามอยากการเพื่อเป็นกิจกรรมนั่นได้ให้การเตะรวยจุฬาจุฬาลงนิสิตเจียกิจปัญหาในสาขาก็ตามมันตรงเลยไอ้ยังกระทั่งเรื่องอันนี้ติดกรรมเจียไปชมคลั่งนะไปชมมันเต้นมันก็ทำมันแมนเรื่องแต่ทั่วฉบับนั่งอาจดอกสลายปัญหาป่านนี่ปุ๊บก็ถ้า ฉบับไม่ได้ความจริงการกายอ๋อนำไปสำรองจำนวนหนึ่งสตองตาFATFATเป็นได้เอาไว้ได้เกี่ยวกับความคนนั้นลังเว้นคือถ้าเรื่องปัญหาในโยบายคือตุ่มจะทำปปวนในโยบายถึงจะมารอได้จีปัญหามันอาจจะมีการวัดฉบับมวยมีประสิทธิภาพปปวนในโยบายเยอะนั่นคือจีปปวนในโยบายได้มันเก็บมันอาจจะเนียบบ้านในโครงการวัดฉบับมาเนี่ยยังตุ่มซอยเรื่องนิติรัฐการกระทบสิทธิมนุษย์ มีตำราเพียบปปอนสถาบันรัฐคือถ้ามันไอ้เฟิร์สกัมเพียบเราจีจีเวียสถิตเพียบบานตรมตรายสันนี้ให้ได้เจียการไอ้เฟอร์เอาไว้ได้รูปเพียบในฉบับนั้นเหมือนไอ้จะอ่านวัดมีสถิตเพียบได้เห็นไอ้เจียปัญหาท่องเกี่ยวกับเตยเป็นการกลายเป็นรงฉบับให้กลายเป็นรงไอ้สมตัวกลายเป็นรงโยบายกลายเป็นรงโยบายนี่คือถ้าเริ่มยิ่งกำลังการทุบเป็นเรื่องการบานตรมตรายจมรุ่ง ไอ้การอันวัดฉบับนั้นมีเพียบประมาณนี้แต่ชันเตะนั้นไอ้ทัวร์ตัวรุ่ยได้เตะโลกุลปัญญาแต่ชันเตะนั้นไอ้ทัวร์ตัวรุ่ยได้เตะอุตหะท่าบ้านเตะเนี่ยบ่เนี่ยได้วิทยุเนี่ยได้เลี้ยงลุยนั้นมีการจอดประกันท่าพิจารณ์นั้นสแตจิกรมวิทยุตุนจันมารอซีคังคาสิโนมารอซีคังอาจารย์นักทรวบให้ปัญหารุกรกไรในสโลกมาไอ้เจ้าดำนั้น ถ้าปัญหานี้รัฐบาลมีชันเตะเพื่อการเลือกปัญหานี้ได้ที่สโลเปได้โลกคนสายนั่นคือท่าแต่งยกจัดจันให้แต่งแต่อุตสาหกิจจันท่าจะบัดได้ไทยประบอกล้วนให้มีกรมเนี่ยวิพีคลักว่าท่าโลกคนสายนั่นกับปงแต่คือท่าจมรุ่ยเอาจันนั่งกลางในอำนาจบรรโตตะโกระบอกล้วนไทม์เตียนนั่งโลกคนปัญญา ชันเตะคลาสจะมือในโครงการใบการFATFนั่นคือทางการเมืองยืมชันเตะอันโยบายแต่ปัจจุบันชันเตะอันโยบายเยอะเหมือนแมนเชียร์รูปเหมือนแมนเชียร์การชันเตะเปิดประกอบได้เกี่ยวกับดอกยืมเจนปีบินจีในการเลี้ยงโดยครอบเป็นแต่ยืมดอกเจนปีบินจีแต่ยืมไอชมในฮันเพย์ย้ายบ้านจะทำเพื่อรับกิโยชมุ่งแต่ยืมดักโจนน้องบินจีเกี่ยติดนะเกี่ยติดกระทำเป็นฮันเพย์คู่อันนี้ครับที่ตอนคือชันเตะอันโยบายการทุ่ยฉบับนั้นวิเคราะห์แต่ อาจจะรูปเพียบปัจจัยเหมือนแมนจีเรื่องแต่ยังริบจอมสถาบันกายตำรวจปปวนนโยบายมวยดำใบชอยตอบแต่หนึ่งการในเนี่ยเรื่องอันนี้เป็นสิทธิ์ไปได้ยังทำเป็น
chăn đẹp thằng nhiều bài hay nữa cả thôi cô nhiều bài cả cài lòng o cô nhiều bài cả thôi chụp bọc nữa hay lắm cứ thay chưa ai để chụp lịch bán thì thằng nó đại chụp bài hà hay hay rương nó chụp cái tham bị chăn đẹp đi vì rút kiếp thì khơi vận tải rương tập tập kiếp hay là không xa chạy đánh cứ kê nơi miền ca này nhỉ đã chỉ sử dụng chưa nào được mà phải tiết kiệm chi phí vận tải lúc còn bây giờ đôi lúc bán đơn sản hay thà miền bắc miền bắc ca mới chấm luôn ban phần mà ở Cambodia Delhi hồi đại sông mình bên trên chúng còn lo máu có ban để dây ông pi cả đại crom crusar và luôn sai nâng cứ tha tiếng rob tiếng bát thiên ông rẻ côn cháu ông rẻ rob tăng thì khmui rồi bao luôn sai côn khmui rồi bao luôn sai tới cứ tha càng chân đại mà đóng càng crom nẹp biển dục tôn chân nơi bị cào in cái rob si rồi bao nẹt ngon nâng hai chấm này crom côn rồi bao lục so khén có miết chóp bẹp quan được không cà rốt xì càng thở lửa phụ chân đang đại chứng ta sầm rập bảy hà tầng on hết tại miền tơ cầu cua sa nè thôm nè miền này kẹt kẹt nè không có thể cầm bị chết càng thở lửa nè rốt xì chui đồ kẹt chun tại liên lôi có quạ nè cầm bị chết được chưa thật ta cầm bị chia ai nâng ruồi khuôn bị cái tập cách nika khom mưa nâng đại tết tụ bay chỉ bị khuôn nâng miền chấp bập nâng không cà sầm át sạch prạ nâng cả đảo nhưng mà rương bò miên can bọc côn rương cổ đại cụ chỉ đa như bò nẹp miệng này người con ông cà rốt xì chui đầu ấy nước bò miên ăn nước việc bò miên cái hai thằng còn là chỉ tẻ thịt cò phần tay với đại tá khi ba nhà toàn thằng cái chưa rừng chưa bà bà tê dương miên bò thì vô bài ngồi bao chùm hó hay miên bò xa bò miên ai kể đấy hay miền ông ca cũng giúp ai kể đấy cái ai thưởng cái ai đo quan miền chúng ta lõm lõi cả bằng cang ca cái tốc chất từ lứa quan miền để lướt lăng căn lăng lăng chẳng tới riêng on ấy cái nghe cho bằng cang tây dương này nơi về để tây dương bật chẳng bật cái hai tập bật lùm ho này dùng vai bật ho thì lấy tiền on nữa chẳng là quan miền để tây lướt lăng cái hai tập chỉ trả lại co nia nia để cái là để cái song say đi nữa thì thưa ơi cái này chưa tiện đời sai đời xa cái kết tha tên nó mình ai miên tha ban ai chỉ định na từ tiêm toa ban này từ cái tiêm toa ban này nữa chờ từ pi này ai chỉ định này ai chỉ định hàng on track chiến cho máu vừa qua là quạt mỏ chuộng tray đi chuộng tray nó qua biên ban kết ấy từ xin nhập đấy chẳng quạt từ tua ban qua biên na để chỉ tẹt hay co đó quạt từ tua vô từ đặt chôn ca bị tụi lại ban này thay dương ấp miên nào hàng tập các chiều tổng rung nhiều bài muối bài giả ca nhiều bài muối để ai có anh miền cam tiên tuột qua đồng biến hay ban trầm trời tình nắng hay để Campuchia dưng ai rom nơi ca để cho tập ca nó nghe để qua đồng biến được là nó cái thằng kinh nghe để sao khi mà ai tiên tuột mà chẳng khi mưa tổng rung nhiều bài nó bị ai tên chẳng hay để sao khi mà ai tiên tuột bàn vấn đề của sân nhiều miền bậc quan qua đồng biến ai tiên nè thưa cái ca ai kết cái ai tiền tuột tá à vậy để kia lượng lao nó trồng trời đấy thì ca mới ót lắm loạn miên hưởng con trai ấy từ ca ấy những cái loạn miên thế vận đấy đời sau không nhận nào được tiền tuột chắc là con mình mà khai nó thua cái ca là chưa kia chưa đâu đó và dương thái ấy trong ót miên thế không cần phải bỏ quan sắp sai bỏ luôn nó để control luôn nó nằm bay từ phải chăng qua biển cái thứ mình chưa bao giờ qua biển on nó từ trong cả cuộc rồi qua biển thứ mình chưa cho các bạn chưa được cái tiền chưa nè tụi bay không phải một cái đó luôn kia xa xa việc bên mình vẫn đại kia chưa đây kia miền qua biển tích tích mà bị tiền chưa nó kia tụi tôi vô bán hay cái chặt tôi tham tiền chưa nó chưa tế đây hai này bay qua này cả liên lụy quá hay nó tụi anh em bay nhà ai cả là nơi cả này bảo trợ phải đặt cam đi anh ấy đây chia bay nhà này vấn đề đấy bật sự lấy tiếp bật tầm nào can nhiều bài được không phải tích luôn là rất chúng ta chưa chứng minh sự cần lực này bài nhà này ca liên đối với khoa để cái đặt nông mình chỉ không ai được bạn mà xong một quân trai lục quân bài nhà trong này lục bay bị sấy lục miên bài sát bị khẳng đa mình tha miên bò tê có do lôi mà liên được không sọc máy hỏi trong này máy có miên do lôi tần liên nơi bò tê đại trong xuân lục tha ta không ai đã do lôi từ liên bộ đội tế nâng liên ở biệt mạch hay miền lục miền đăng bị tua lệ thì ca liên nâng đại tế hay liên ban bẩm man hay miền nẹt na khla đã cho bẹp quan nâng ca liên nâng đại tế bà lục bạch bị say bà dương mình miền bọn miền
ជាលក្ខរឹកជាទូរលេខប្រកាសជាសាច់លុយទេក្នុងការលៀងលុយនឹងប៉ុន្តែយោងតាមសាព័ត៌មានអន្តរជាតិក្តីព័ត៌មានជាតិបាយការណ៍របស់ស្ថាប័នមួយចំនួនក្តីនឹងគឺមានឃើញជាការពាក់ព័ន្ធរវាងបុគ្គលមួយចំនួនដែលគាត់ទៅលៀងលុយនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបនឹងហើយនឹងប្រទេសដទៃទៀតតាមរយៈការ ចំនួនអីជាដើមការបណ្ដាក់ទុននៅប្រទេសទាំងនោះអីជាដើមហើយការទិញសញ្ជាតិអីជាដើមជាងឃើញមានរបាយការណ៍ជាទូទៅតាមរយទ័រតាមដវស្ទ្រីតជឺណលគេមានចេញរបាយការណ៍ទាំងនោះហើយបង្ហាញអំពីភាពពាក់ព័ន្ធរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់យន្តការអន្តរជាតិនៅក្នុងការលៀងលុយនៅក្រៅប្រទេសផងដែរបាទ ហើយដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងគឺការថាជួលនិយាយសាមញ្ញថាជួលអ្នកដែលលៀងលុយឲ្យយើងហ្នឹងគឺមិនពិបាកទេឥឡូវបាទបើយើងចង់ឲ្យគេលៀងលុយឲ្យយើងនៅប្រទេសណាមួយយើងឲ្យតើយើងមានលុយយើងអាចទូរស័ព្ទមកក្រើងទៅហើយណាត់ជួបគេគេអាចជួយហើយតែខ្ញុំបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើហ្នឹងគឺសិតតែជាអ្នកមានជំនាញពិតប្រាកដណាស់ហើយគេប្រើគេហៅថា ប្រព័ន្ធធនាគារស្មុកស្មាញបាទរចេះប្រចប់ស្មុកស្មាញសិនតើយើងចាប់បានអាចឧទាហរណ៍ជាក់លាក់បន្តិចបានទេលោកពេជ្រពិសីអំពីប្រព័ន្ធធនាគារស្មុកស្មាញនេះគេស្មុកស្មាញរបៀបម៉េចគេបានន័យថាគេបង្កើតសំណាញ់ធនាគារដូចសំបុកពីងពីងនឹងដូចក៏យ៉ាងម៉េចបាទបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយសំណាញ់ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានលុយមួយលានហើយខ្ញុំចង់ ប្រើប្រាស់យន្តការអន្តរជាតិក្នុងការលៀងលុយគឺខ្ញុំជួលអ្នកជំនាញហ្នឹងហើយគេជំនាញហ្នឹងអាចប្រើយន្តការសាមញ្ញឧទាហរណ៍ថាគេបង្កើតក្រុមហ៊ុនគេហៅក្រុមហ៊ុនសម្បកខ្យងមួយណាក្រុមហ៊ុនខ្យងដែលមានឈ្មោះរបស់លោកកនៅអង់គ្លេសអញ្ចឹងទៅហើយលោកកហ្នឹងមករកស៊ីជាមួយខ្ញុំហើយខ្ញុំវាលុយគាត់អីអញ្ចឹងទៅមើលទៅដូចជាចំនួនមួយដែលមានភាពច្បាស់លាស់ ចុងជាអីចឹងក៏ប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺក្រុមហ៊ុនសម្បកខ្យងទេតែគេហៅ Shell ឬក៏ Offshore Company ហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅគឺការវេលុយពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយហ្នឹងគឺគេប្រើប្រាស់យន្តការសាគ្រាសអន្តរជាតិបែបហ្នឹងដែលគេចុងជីហ្នឹងហើយអ្នកដែលជំនាញហ្នឹងជាទូទៅគាត់ដឹងថាប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនៅក្នុងប្រទេសនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបមួយណាតែខ្សោយ ចឹងហើយបានជាយើងឃើញមានគេជាទូទៅគេប្រើប្រទេសដែលទៅបញ្ចូលសហគមន៍អឺរ៉ុបថ្មីថ្មីហ្នឹងណាដូចជាសាយប្រើសអីជាដើមហ្នឹងអញ្ចឹងបាទសាយប្រើសអីជាដើមហ្នឹងគឺគាត់ជាទូទៅគាត់មានប្រព័ន្ធហិរញ្ញប្បទានរបស់គាត់ហ្នឹងខ្សោយច្បាប់ខ្សោយអនុវត្តច្បាប់ខ្សោយហើយធ្វើឲ្យងាយស្រួលនៅក្នុងការលៀងលុយឬក៏ធូរស្រាលជាងសមាជិកនៃប្រទេសអឺរ៉ុបដទៃទៀតបាទអញ្ចឹងហើយបានជា សហគមន៍អឺរ៉ុបនឹងក៏រៀបច្បាប់ហ្នឹងគឺតាមពិតមិនមែនដើម្បីឆ្លើយតបឬក៏ដាក់ទណ្ឌកម្មតែមួយកូនដៅសម្រាប់ប្រទេសទី3ទេតាមពិតគាត់ច្បាប់ហ្នឹងមានកូនដៅធំជាងគេនៅក្នុងការធ្វើឲ្យរាល់សមាជិកទាំងអស់នៃសហភាពអឺរ៉ុបហ្នឹងប្រើប្រាស់យន្តការកតិយុត្តរួមមួយអំពីការទប់ស្កាត់ការពារលាងសម្អាតលុយហើយនឹងហិរញ្ញប្បទានភេរវកម្មនេះ គឺគេចង់ឲ្យមានច្បាប់មួយគេចង់ឲ្យមានដូចខ្ញុំជំរាបជូនគឺអង្គភាពដែលធ្វើការលើការលៀងសម្អាតលុយនឹងតែមួយដោយប្រើយន្តការអឺរ៉ុបហើយកិច្ចសហការល្អជាងមុនដើម្បីធ្វើឲ្យការអនុវត្តកិច្ចការនេះមានសិទ្ធិភាពជាងមុនបាទបាទលោកពេជ្រពិសីលោកថាអ្នកដែលគេត្រូវបានគេជួលឲ្យលៀងលុយនឹងគឺថាទេទូរស័ព្ទមកក្រើងទៅអាចតាក់ទងបានប៉ុន្តែលោកដឹងទេថា តើអ្នកដែលរកស៊ីលៀងលុយឲ្យមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់ខ្មែរឬក៏អ្នកដទៃផ្សេងទៀតហ្នឹងអុកញ៉ាអីផ្សេងទៀតហ្នឹងគាត់ស៊ីក្នុងឈ្នួលលៀងលុយម្ដងប្រមាណដែរទៅលោកដឹងទេបាទបាទគឺពិបាកនៅក្នុងការស្វែងរកណាស់តើតែយើងបានទទួលរបាយការណ៍ពីអ្នកជំនាញដូចជា Financial Action Task Force ហ្នឹងដែលគាត់ធ្វើការលើបញ្ហានេះបានយើងអាចដឹងហើយគាត់ហ្នឹងក៏មានជំនាញក្នុងការស្រាវជ្រាវបន្តគាត់ហ្នឹងក៏ដឹង
phần tay còn là bò miên mà chỉ nuốt còn mình ai chạy lấy bàn tế đại sa chia bò miên sầm ngặt hay chia bò miên tay còn thời cà pia cái hai thằng đã sạ xây rồi còn nè đã bẹp bò nâng khăng chân của bạn nâng nông cà đăng tu lấy nắp phần là còn là tha thì tu tới cứ cầm đại thua cà nâng còn xin lỗi cái hai thằng bạn chỉ nuốt còn lại từ lỡ đại ai từ lỡ từ hôm từ bạn đã còn liền nè bạn ai vậy sao trăng tới cứ đại dương tràn tại bắt tố mình thấy nó dương tràn tại cái lệ mơ mà bắt tê đại miền kiếp cây cỏ đôi bắt tê cam chia dương rồi bắt tê đại kê hai thai cầm phong áp bọt nó bị chở miền bốc lối khẳng có bắt tay bà dương bình đất lơ dân là ca nơi ca và trang phương bốc lối chỉ tu tới bắt tê đại chương lươn nâng tăng ở rốc ở đây tăng sang cái phua ở đây tăng ở mệt ở đây bà châm bắt tê nó có bẹp con khang từ nâng ẩm ướt bọc lối khnạt thông đài đôi chỉ ca liên lối nâng chật ẩm chẳng hay dương chẳng là bật tô tha tê cro nâng bọc lối khang ta bị dương mơ làm ẩn tới bật tê nẹ miến nâng co quát đa tu nịt tí nâng nông ca sầm rộp sầm rúa làm ẩm ướt bọc lối khnạt thông đài bạn bạn lúc bây bị xảy lúc ai bị chạy bàn thế thà bù thà nẹ khá lạc quật mình toàn chú lòng phí thà tao ở vây tớ đại trượt lùi cả khó nẹ khá lạc quật nơi để chúng ta thật lùi cả khó nó không mau phí lùi nâng bà lạ phụ chú rõm rồi có dòng bệnh lúc ai bị chú bàn thế mà bà lùi cả khó ní cứ cái hai thà lùi phụ chú bạp lùi đại mình đại bàn mốc đòi ông phơ tư chật ông phơ ốc rất ông bơ lui chọc lòn những cái hai lui vợ hỏi bà ô ho tha lui đặt bán pì cá chun đô cứ nhìn bà lui những cái lui mình ăn xong thế lui đặt bán pì cá chun đô mình luôn bà lui đặt bán pì cá luộc cầm phơi lui đặt bán pì ông bơ bọc lui cặp bảy chữ mình sập chập bạc bà mình tên tới chi lui đại mình sập chập bạc có vận tải đại bận bận làm mưa tiền nước quạt chi yếm prapra yun ca nó đập bay liên lôi lôi nó khai chỉ lôi để sạch vĩnh ta mình dạ ca prapra yun ca thu được cách sạch cỏ từ ho lục bảy nhà ban miền bắc sang mình chẳng cứ cái ai pra yun tự sát nước nông ca vừa bình chỉ cam on đã chết chỉ mua bình tê cây cỏ bị dương chẳng ta mình dạ ca bị vót từ lơ hết tha là chân sầm quan xem xem cả thuê cần lại của san cả thuê lập bài casino cả bình dục từ lời bị say cho là nạp trộm cả rồi rai chuyện đó đại dân khơi tràn hay mình mang tên là không bật tê dương đấy cứ nơi bật tê xem xem của cái prai dân cả nó hỏi chị tu tới cứ cái liên lối của họ tha cái bình dục mà rồi liên máu cái xong bỏ mô tôi vinh tay chất sắp mơn tí tí ta hoa tha phẩm phơ chất sắp liên tí cái đại mà rồi liên cái bỏ mô tư tại cái số chất khát xăm sắp kia rồi thì cho hả năng dùng tự hoa đấy ná chẳng dùng tự hoa tại cái màu dương khơi ca viên dụng nâng màu prung bình tất bằng tay lôi đại học tôi vinh nâng học mà chỉ luôn tôi vinh lôi nâng nâng khai từ chi lôi sạp hói ai dùng lưới nâng tận đặng được nóng và con từ nơi kia nơi Swiss của ba nơi Luxembourg rồi còn nơi Holland nơi Anh lệ chẳng tới khai chỉ lời sát đại khi ai para được nóng cá vẫn to sẽ cầm một tiếp coach bằng một tiếp to tiền và lúc bây bị xảy miễn sầm nô môi tiệt ta ca đạp bật tê Campuchia không bằng chi nên bật tê đã rơi tam đan đi ca liên lôi cả quạ nâng thật ta ai thua ở Campuchia khát mong ấy khá nơi lơ ở cha on rải chiết với nhá lục bật bị xảy bà ca khát bóng cứ ca khát bóng đại to nâng bà này tha cả na dương chiếm tê môi đã rơi ban cái đạp bình chi bà này tha cầm hôn thông thông bình dục kinh thông thông đại quạt rập si cho bà lóa có đặt điện màu bình dục thì của bệnh tế dưỡng miễn hàn bệnh nâng nông ca chọc bẹp con nâng ca liên lụy nâng tìm mùi chân vừa ở dưỡng nâng và hai chữ lùm hô nâng ca bình dục nâng sau chiếc bệnh tế ở đây chân bạc bò tật đó lấy tiền bạc bò tật đó ca nghe của dưỡng miễn bình dục ở ca nghe thơ rồi có ca nghe tạch chẳng ná hay bánh hà tí phí nâng ca nà dưỡng thở bàn kê rạc đồng chí ai miễn đây thá bất dương miền bảy hà bắt bằng lôi thảm cán của trời này và bạn này tham miền bảy giả cả này cả bắt bắt cả hà rành một thộ nông sơn của miền bảy hà hỏi ai
អាចជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបាត់បង់ត្រីការជាតិធនធានជាតិនឹងច្រើនដែរហើយសំខាន់មួយទៀតហ្នឹងគឺប៉ះពាល់ប្រធមធានទៅដល់ពលរដ្ឋកាណាយើងមានបញ្ហានៅក្នុងជីហ្នឹងបានន័យថាយើងសេដ្ឋកិច្ចយើងនឹងទន់ខ្សោយហើយធ្វើឲ្យពលរដ្ឋអត់ការងារធ្វើឬក៏ការងារតិច ហើយរយៈពេលវែងហ្នឹងគឺមិនមានក្រុមហ៊ុនដែលគេហៅក្រុមហ៊ុនដែលរកស៊ីត្រឹមត្រូវហ្នឹងមកវិនិយោគទេហើយកាលណាយើងមិនមានក្រុមហ៊ុនវិនិយោគដែលត្រឹមត្រូវមកយើងប្រហែលជាមិនអាចកែប្រែប្រទេសយើងឲ្យក្លាយទៅជាប្រទេសដែលជឿនលឿនបានហើយអាចផ្ទេរចំណេះពីវិនិយោគិនទាំងអស់នោះមកស្រុកយើងបានទេយើងអាចទាក់ទាញបានតែវិនិយោគ ដែលមានភាពស្មុគស្មាញហើយអត់ច្បាស់លាស់ហើយលក្ខណៈមកជាអីចឹងដែរអីចឹងដើម្បីឲ្យខតបាត់បាត់ការទៅធ្វើយើងអត់សូវមានស្ថិរភាពផ្នែករហិញវិធុហើយសេដ្ឋកិច្ចយើងអត់សូវមានស្ថិរភាពយូរអង្វែងទេបាទបាទលោកកុលបញ្ញាជាចុងក្រោយតើលោកមានអ្វីចង់បន្ថែមដែរទេបាទទៅលើចំណុចរបស់លោកពេជ្រវិស័យដែលបានលើកឡើងនេះបាទមិនត្រឹមតែរឿងការវិនិយោគ ទេប៉ុន្តែមុខមាត់កិត្តិយសទេកម្ពុជានឹងក៏នឹងធ្លាក់ចុះខ្លាំងដែរពីព្រោះថាគេដាក់ប្រទេសយើងនៅក្នុងវិជាខ្មៅដូចនេះគឺថាទៅបីយើងថាទេយើងនឹងត្រឹមត្រូវស្អីស្អីដែរប៉ុន្តែយើងបានខុសឈ្មោះហើយនឹងធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលនឹងបាត់ភាពថាភាពស្របច្បាប់នឹងក៏ខ្លាំងខ្លាដែរនៅពេលដែលយើងមានឈ្មោះមុខមាត់ឈ្មោះយើងនៅក្នុងអន្តរជាតិនេះគេថាជាប្រទេសដែលហានិភ័យខ្ពស់ ក្នុងការរឿងលៀងលុយហើយនឹងអាចនាំមកនៅផលប៉ះពាល់ជាច្រើនទាក់ទងនឹងរឿងសន្តិសុខនយោបាយពាណិជ្ជកម្មការរុស្ស៊ីអីហ្នឹងគេថាគេអាចគេប្របាក់នឹងធ្វើការទំនាក់ទំនងរុស្ស៊ីហើយមើលទៅភាសាអឺរ៉ុបហ្នឹងគេថាគេអាចនឹងមានច្បាប់ជាមួយទៀតគេថាគេមិនអោយបុគ្គលស្ថាប័ន នៅក្នុងប្រទេសនេះសមាជិកសហភាពអឺរ៉ុបមកតេតតងជាមួយនឹងបុគ្គលស្ថាប័ននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្នុងកិច្ចការរឿងរុស្ស៊ីពាណិជ្ជកម្មទេអានឹងគេអានឹងពេលដូចគេមើលទៅគេចង់របៀបច្បាប់អាមីនីស្គីអាចច្បាប់ចាំបានន័យថាប្រសិនបើបញ្ហានេះគេនឹងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តពីខែតុលាទៅមែនហ្នឹងដូចតើវាជាអាចដូចលោកកឹមសុខដែលលោកបានវិភាគនៅមុននេះដែរទេថា វាគឺជាការមានមិនត្រឹមតែជាការដាក់បញ្ជីខ្មៅប្រទេសកម្ពុជាធ្វើឲ្យខាតឲ្យធ្វើឲ្យបាត់មុខមាត់កម្ពុជាធ្វើឲ្យកម្ពុជាជួបបញ្ហានៃការលាងលុយកខ្វក់នេះនឹងដែរនេះទេគឺតើបញ្ហានេះធ្វើកាន់តែដាក់បន្ទុកដាក់ទម្ងន់ដល់កម្ពុជាថែមទៀតទៅលើវិជាការតន់តកម្មធ្ងន់ធ្ងរទៅលើកម្ពុជាថែមទៀតបាទតើលោកយល់យ៉ាងណាដែរចំពោះការលើកឡើងរបស់លោកកឹមសុខនោះបាទ ខ្ញុំមើលទៅដូចជាប្រទេសភូមាប្រទេសភូមាវិញចឹងដែរគេថានៅពេលដែលបញ្ហាមនុស្សសន្តិសុខធ្ងន់ធ្ងររឿងនឹងភ្ជាប់ជាមួយនឹងរឿងបញ្ជីខ្មៅហ្នឹងហើយមិនអាចគេចផុតទេអញ្ចឹងការដោះស្រាយនៅប្រទេសភូមានឹងមិនមែនតែដោះស្រាយតែការធ្វើច្បាប់ប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងលាងលុយខ្វក់នឹងទេប៉ុន្តែត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សធំជាចម្បងនៅក្នុងរឿង នៅក្នុងរឿងដែលនិយាយពីការលុបស្ថិតក្នុងធ្ងន់ធ្ងរប្រទេសកម្ពុជាគឺចឹងដែរបញ្ហាស្នូលនៃបញ្ហារឿងនយោបាយគឺថាប្រព័ន្ធនយោបាយយើងហ្នឹងគេមិនអាចទុកចិត្តបានគឺថាខ្វះភាពស្របច្បាប់ខ្វះនៃកម្លាភាពក្នុងការអាចត្រួតពិនិត្យទៀងទាត់បានអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលយើងចំណុចខ្សោយទៅហ្នឹងគេថាងាយស្រួលណាស់ដែលធ្វើឲ្យប្រទេសយើងហ្នឹងប្រឈមនឹងការចោទប្រកាន់នានានឹងការដាក់បញ្ជីខ្មៅហើយគណៈគណៈដាក់ក្នុងបញ
ហើយមានតម្លាភាពអត់មានព័ន្ធត្រួតពិនិត្យឯបានត្រឹមត្រូវទៅនឹងខ្ញុំគិតថាប៉ះពាល់បន្ថែមទៀតណាប៉ះពាល់ឥឡូវនេះយើងវា ຈົ່ງឆ្នាំນັ້ນຫຼືກໍດ້ານឆ្នាំក្រោយໄດ້ຖືឲ្យສົມພົມໃນໃນໃນສົມພິດນັ້ນຄືຖ້ານັ້ນຖ້າຕາ
để chia rừng để trong mơ từ mình thò mình đi mình đây tôi bây giờ nào nói dương nước miệng cả này dương nước miệng cả này ai vừa ở thành ca dụ bài ca cái tập trung tháp ban liền liền ai ai khơi tham liên tập nào ca từ niệm sự tiệp chia sẻ ai miền nào có quan trọng đến nước ban trăm trời từ quan sát sai ai cái gì ông ca cùng với cái thứ cam tiếp ban trăm trời để cái ai chui chui nông ca tiền toàn quan miền nông ca ập rộ ai nông ca sắp sai nông ca chúng tôi nhờ mưa tới miền à bị bắt cách là o miền sự kiện này cả nó watch bắp ấy nữa sau cả cuộc sự tâm tới những cái thanh những thừa sự thanh cả ai cái o ban khá hay những cái miền cả tổ chức mà lơ cả về để những chế tài những miền thành đạt nhiều bài hay nông ca tự bị chăng cả những người khó nhưng mà bà lúc cuối bài nhạc lớn này cứ tha sản phẩm bảo rốt cái thì mỗi cứ tha cái nặng độ ở bộ phận EBA anh khu vực một phải bị rồi nên phong đã bắt tay cầm chiếc nông ca tam đan ca liên đối các khoa đại thua ở chia ở thì phố đọc bằng hai xe đặc kết là bằng cầm chiếc phong hai nâng ca đại bắt tay Australia sắp thay nít cầu cầm phong tại đầm ná ca nông ca bằng ca chụp Magnitsky Act đôi thả rọt ẩm lịch đôi tên nâng Canada đại kì anh mặt chụp bằng chẳng đáy thật ta person bao bắt tay một chấm luôn tiết nơi không đồng bọn ở gì vậy đôi chi nơi mình làm bắt tay đại chi sản phẩm làm bất rồi bỏ Amrit nông ca chập đam thôi chập bập đôi chi này đá thật ta Campuchia nó ai chụp hàng nhịp hay ai khác đấy person bao bắt tay mùi mùi bắt tay chuyên lươn nơi lớp bị phục lục cái nón cái thôi chập bập đôi chi này xem ra tha bị bao Campuchia miền chụp nông hàng nhịp hay ai đấy bà con co hàng nhịp hay từ thôn thôn mình tên vậy vậy để mình làm bắt tay chiếc xếp tên lúc xảy ra để miền của quán chụp bạp tất lọc cái trọng trở hay nâng để miền nà ca này ca ca cục sử dụng cái trọng trở hay cái miền thuê chụp bạp thuê cầm bệnh đặt toàn cầm sử dụng cầm chiếc và thay đến căn đặt chôm một ngô nên tự ổn ít chung cơ thang và nâng chỉ ta ca bị chôm mà tự ổn nâng ta trọng dạng mấy sử dụng ca bẹp nâng cơ thay của bạp bà lúc kết tha sự quan tâm đại thái bà bảo lúc hôn sen ai chú ý bán đại tế person bà tế lúc rồi nom cái này bọt thưa chụp bắp được chưa này chung với bà tế cam bà chết ở hỏi năng bà bà nhà hát nước nông tham hiệp covid này bà tế lưu bị phục lúc bà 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 lúc ở gồm chàng bà tế chân có bà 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 thông ngô này bị rương bà nhìn cam bị rương tâm là ca sẽ được ai tế chân nó có miền kê ca này nhờ cho bà căn trang tự lưu bà tế chân của này vì lương bà nhà tự nhận nông kết ca hoàn trả chết nền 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 nông ẩm lòng bê lệ sản phẩm cắt Covid này hay khi bà tế nền nền hạ đôi chì mình đi thập miền xâm biệt tự lưu bà tế chân nó trang chứ sẽ xâm biệt để bà tế chân nó mình miền cái hai tháng cả bao thùm ho này sẽ lấy phép xa còn miền cả bao còn miền nông ở bàn trầm trời chẳng hạn bạn chỉ miền cả trong liền đa biểu đi những việc thật vừa bạc qua pháp giọt tế kê hay mình mến ta rõ thác bạn đi mà nào tế nếu không chung mình phục đối với xung bày tập chìa bọt nếu không chung mình phục đối nó có miền ca để mình quên chất nâng rõ thái bạc tế chân đây chứ hay miền ca cho bạc thôn có chung nâng thật tạp tế chân nâng cao bị Covid nâng quạt nâng sá mục ngọt sá sẽ được cách nâng hay quạt miền cộng đáng cộng đoàn bây chùi bạc tế đại chìa bạc tế đại kia thật nơi nông cầm cá để nhờ control bảo quản bản bản ná anh chỉ đường đường để chỉ chấm nào mùi thơm tiết nhé để chỉ nơi cái friend ấy nhé để bị đào mất trọt chỉ đại cù chất nứt chấm mùi cái chân nhé ở lớn nó cái chân là friend nhé vô khi thập cái chân cái tên đây miền cà rưỡi an muốn thôi chấm mùi chỉ bảo friend hay là thay bảo friend chỉ chưa là friend nhé đôi chỉ bị đào mất mất cứ tham mất vô khi tế chân nó khi chuyện này để đại cụ chui trả bắt đầu lấy bài tới chia rương cả nơi bánh hà để cái bạn tục chật thì ở nó để trong mưa tới mình nói ta rom hay nâng ca để nhờ ca prai tru này ca mình tục chật từ lực tế chân nó ta thử ao giờ tu nền tế chân nó nơi miền ở tế bồn tế tế thì ở nó khi chụp nó mối này cao bì sản hiệp này Covid này tới hay trong bối cảnh tế này lúc tế lúc sau đấy nó khác đôi chỉ vô tháp tế và thả ba chân sắp ngay biết
ក៏ការបញ្ហាដែលធ្វើឲ្យមានអ្វីដែលការរៀបដាគូវីដនឹងផ្លាំងប៉ះពាល់ប្រទេសគេនឹងហើយនឹងសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកនឹងគេថាទេចិនជាប្រភពនៃការដឹកនាំប្រទេសចិននឹងគឺជាប្រភពនៃបញ្ហាណាបាទគុំនេះនឹងគេថាប្រភពនៃបញ្ហាឬរឿងព័ត៌មានទាំងអស់បាទបាទសូមអរគុណលោកកុលបញ្ញាលោកពេជ្រពិសីហេតុអីបានជាសហភាពអឺរ៉ុបមិនព្រមដាក់ប្រទេសចិននៅក្នុងបញ្ជីនៃការតាមដានអំពីករណីលាងលុយកខ្វក់ដែរចឹងទៅនៅក្នុងពេលន
hay chỉ cái thời sắp xa lòng ẩn tử lưu bà tế chân tệ tông tên năng bánh hà liên lôi năng hào dựng đáng ai bà tế chân chìa bà tế cùng ní hào chìa bà tế môi đại bất băng bò đồ miên và hai chìa khang sẽ cùng rộng bà miên bò đồ miên cực rõ năng nông ca về đồng lấy bây chiên thật hào càng đặt tế chân năng chi năng tế bà tế chân chìa bà tế môi đại cực rộng đòi bà cùng ní hào bìa bật bộ này càng nông kê cứ bất băng hào mình nghe ao tháp ban ông đã chiết na đôi khi FATF nâng châu sắc xa ba thì chẳng phải chỉ ní chi ba nhà mốt nhưng còn là smart đấy phần là tha khang ra khi mà rộng nâng kê về đồng lấy kê miền cây thế đến ba lo hỏi to tập tế nâng group lại khăn và cái bàn kê ai đã tập tế nâng châu chỉ bàn mà bà cứ vận tải được lục đang sập hai tha xuất tại chỉ chuẩn chiết chấn đã làm lôi dù mà liên được khai bởi tế chứ chẳng chỉ phải xét đôi nơi ta mà đá bởi tế tuần sau đôi chứ Campuchia ấy chả đám đi hãy đấy bạn chỉ miền xuất tại nạ viên dục xuất tại chứ krom bong thông mafia chân làm lôi dù mà liên khai bởi tế hỏi hãy đấy bạn chỉ ở rốc nơi tại xe xưa nơi không cả đã bởi tế chân ta không bị chi khám ơn đi ca tam đàn ông phí cả đoàn này liên lôi cực bọn đôi chân này ta với bà lục bệnh này xảy về ai chấp con những riêng dụng bay ăn được chiết đáy hay những khơi tha hôm nay bắt chấn lấy những riêng thông tư hôm nay vô kia hôm nay sẽ được cách tập trung cái hai cùng sang dụng bay chỉ ông phân tích nữa hôm bay tại ăn cà dạ chi chiết cái đây dạ phía bờ rộng bờ tây mà chỉ muốn nâng co chia tay cú nát sa bắt chấn đáy chấn chấn chia bờ tây mũi để bên nó tập phun dụng bay ăn được chiết nó khỏe còn ai chế hạn bốn từ lời ca sầm lại chất thông thông rồi bọn đã chết bàn chất và hai chia mình men còn là riêng chạy cái tế thế chỉ riêng dụng bài thôi là na trong bạc chân cứ bàn thế cứ chân còn như là tập bốn kháng nát sầm bay tại dân ca bọn ông ca sạch chết cái đây dân ca bọn tháp ban cầm pu này sẽ được cái của chân miền ở tập bốn là con ca sầm lại chất là con ông ca đây trong năng này chân đặt chân chỗ và hai chị ai bắt vào thông từ đó sẽ được cái nhà rộng chẳng hay ban chỉ kỳ mình hiện đại bạn ba xong ở quân trang lúc bây bị xảy lúc bây bị xảy chỉ trong cái lúc miền recommendation rất có ăn và sa ai na mùi đại tế sầm lập Campuchia đẹp quan đang đang pành hà liên lui các bọn này bạn ba ăn what cho ba ở miền rất tiếp và ăn vật chụp bắp nó cứ chụp bắp để miên thì thôi miên nó ăn vật ở lò tới ai chui thì cho ban trái này hay ai chui sợi sừng của con chụp được thoa ai chui cái sừng rùa sừng nu và tự nhiên mình bên khoa chụp bắp thì tự nhiên miên chụp bắp trái khoa khác mà chụp nuốt chụp bắp nâng miên chỉ lo bà hồng mà chụp nuốt phần tai và nhà thông mình bên tại sao ăn chụp bắp thì cứ cả ăn vật chụp bắp sau tam ca sắc xa sợi chiều của bà dưỡng dương khơi tháp rập bòn sợi chỉ là đợt hiếp nơi con ông tế dưỡng sau khi lặng hai phụ hai đại bà bòn sợi chỉ đợt hiếp sau nâng cư đại xa cầm sau này ca ảnh vật cho bạp chẳng bà sân chia rập thai bà dưỡng ảnh vật cho bạp ở những đợt hiếp nhưng kinh thai dưỡng ai cài xa mùa rùa vì say trên xe bàn bà bà xong ông con chả lục bệnh bị say chấm nách lục cô bệnh nhà miên ở với trong một time được có đoàn ăn được xa ấy đại tế chỉ trong khói bà xong chơi hiếu còn làm lớp lắm với tình đây trong bàn dây được muốn chắc em dây thì muốn chắc cái thật phần khăn thì hôm nay tầm rung ví dụ bài này thì cầm chia nên ở bàn trực trời ở miền ca cục sự nụ ca miền chấp bắp để miền ca lục sự nụ có chiếc bà nhà hà đây chẳng tới cái trời thứ ca cái tầm rung ở bàn trực trời ច្បាប់នឹងក្រោយច្បាប់នឹងត្រូវមានការគ្រប់សិទ្ធិមនុស្សនៅបានត្រឹមត្រូវហើយពេលការអនុវត្តច្បាប់នឹងគឺអនុវត្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវស្របតាមគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សផងដែរនេះដែលជួយឲ្យប្រទេសយើងនឹងគេថាគេមានទំនុកចិត្តក្នុងការអនុវត្តច្បាប់ដែលលែងឧទាហរណ៍ច្បាប់ឆាងនឹងការលើកលែងខ្វក់នឹងគេថា
khi mưa tới khi mình tập chặt và sân dương vừa tới ta mà vậy đại chỉ sống ra on ra chiến sự thiệp đúng trầm trơ hay ở miền cầm lăng để vô bài trụ bình định ở bàn trầm trơ ở miền sáp ban ai kia đi thì có bom sập sai hay nâng sáp ban rót ai kia đi mình chỉ nuốt năm mình mẹ mình đi thay chương cho ta xây cùng ở này nhà ca này chuyện chuyện được nông sáp ban rót đi đi hay nâng sáp ban ai kia chuyện đi đi bán này chương trời thế có ai kia miền tuần ti ai kia đi nông ca chui anh vật chụp bằng người bạn trầm trớ hay những cái ai cho luôn cả trụ bình định những người bạn sự tập hiệp cả trụ bình định nó sống khăn á chui à mình mẹ tiếp ở chung hoa những cả trụ bình định nó sống khăn á chui không cả để thuê cái tục chất hay dương ai anh vật chụp bằng để dương miền những cái thầm miền sự tập hiệp hay những group tự tạm của cả sự tập hiệp បាទសូមអរគុណច្រើនលោកកុលបញ្ញានិងលោកពេជ្រពិសីដែលបានចូលរួមជាមួយនឹងសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily របស់យើងនារីត្រីនេះដែលយើងពិភាក្សាច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាលាងលុយកខ្វក់បាទសូមអរគុណច្រើនលោកទាំងពីរហើយសង្ឃឹមថាជួបលោកទាំងពីរនៅលើប្រធានបទផ្សេងផ្សេងទៀតនៅពេលក្រោយទៀតបាទសូមអរគុណសូមអរគុណជំរាបលាបាទសូមអរគុណច្រើនលោកពេជ្រពិសីបាទសូមជម្រាបលាបាទ